Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikusindikira kuta kwa nthawi ya moyo wanu komanso ya pansi pano pamene inu ndine tikukhala m'masiku omaliza yeniyeni a nthawi yathu. Osabwera kudzaona Twaibu mmati ndiye chikhala chani ndi amene yutu ndiye chani mmene mwaona ndiye ndi chani. Sibola somwe asija kunyumbani. Amayi ndi abambo tiyeni tiyang'ane Yesu amene ndi wamkulu kwambiri, amene anaitana ine, ameneyo anaitana inunso. Pali ena sanaitanidwe. Bible likuti nkhosa zina ndili nazo zimene sizili za nkhola ino. So ndi udabwa kuti zimene zili mkati ndezi utulusa nyanga kuti zigunde zimene zikufuna kulowa. Lero tigulu le nyangazo anzano afuna kulowanso momwe. Titaziyenereza olowalowa sabata ndi lathu. Ife na mpingo uje timakhala angelo 10, angelo 1, mitanda 20 kugunda woti alowe. Iyayi tiyantipereke mpata Mulungu akufuna aliyense alowe pa ulendo uchifukwa chipata chomaliza chasala pang'ono kutsekedwa. Mwaichi amene muli kunja muchikhalidwe chokonda dziko lapansi, nthawi yofuna kubwera kwa Mulungu ndi imeneyi, chifukwa tsiku lina sipadzakhalanso nthawi. Ngati mukuiona mitengo ikugwedera, ndifuna kuti ndikufotokozereni pa moyo wanga ngati umboni, koma umboniwu mumupemphe Mzimu wa Mulungu akuthandizeni. Sindikungoulula chimenechi kuti chiwonjezere kudziwa kwanu, ayi, kapena kuti tiwonjezere kundidziwa ine mmene ndayendera Satana, ayi, koma kuti pamapeto pa umbonipa ngati nkutheka ana Mulungu mupezepo kuopsa kwa Mulungu amene adapulumutsa ine kuti angapulumutse ngakhale inunso. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Ana Mulungu mmawa uno pa umboni umene ndifuna kuti ndichitire kwa inu, tamverani mpingo wa Mulungu. Munthu ne ndakhalapo ndi kuchipembedzo cha Satana kwa zaka pafupi 17, osawerengera zaka zimene ndidali opembeza ku chipembedzo cha Chisilamu. Tamverani ana Mulungu, maulendo amene ndakhala ndikutumikira Satana ndiyerekezi, pali ulendo umodzi umene ndikufuna kuti mpingo wa Mulungu ndikufotokozereni, chifukwa ngakhale mwini wakeyo Satana mmene ndinkamtumikira adanena kuti chimenechi
ndisazaulule koma lero ndiyiulula chifukwa ndilibe mantha popeza mzaka zimene ndakhala ndi Ambuye ndachiona chipulumutso cha Mulungu, chitetezo cha Mulungu, kugonja kwa ziwanda ndili ndi Ambuye. Ndilibenso mantha kuti ayi chisanene ngati ndidakamtumikira. Ayi lero nena. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa sindikuopanso ayi. Pongati mulipo amene mukupembezabe kuchipembedzo cha Satana, ndiye muli nawo pano, kamuuzeni kuti chija chaulula. Mpingo wa Mulungu tamverani. Muphunziro lathu la lero ndiulula zinthu 10 zimene Satana adanena kuti nsazanene. Kodi zikumveka zimenezi? Koma zikandikanika zinthu 10 izo, mchita ngongole pano nzabweraso kuti nsamalize. Kodi zikumveka na Mulungu? Chidachitika pa moyo wanga nchakuti mmene ndajoyina chipembedzo cha Satana, munthu une ndimakwezedwa maudindo. Ndiye ndafika kumwamba kwa maudindo onse, kwakuti tsopano ukhoza kumakumana na Satana mwini wakeyo maso ndi maso. Ndiye ine ndakumana nayepo face to face katatu. Satana amene twachimwitsa wanthu iyi, ine ndakumana naye katatu. Kodi zikumveka isi? Ndiye choulula changachi ndikufuna ndiulule chiulendo chachitali chimene tidapanga pa 2012 chaka chimenecho, ndeti ya 28 Septemba lidali tsiku lopeteka. Unali ulendo wachitatu kukumana ndi akulu amenewa. Zowawa kwambiri zimene ndaziona lero nena. Tamvera. Siku limeneli ndilosayiwalika hadi pa moyo wanga, chifukwa tidayenda ulendo adanditana akuti amwene tabwerani tizoti inu ndine tikambirane. Pali zinthu zokwana 10 zimene ndikufuna kuti ndikuuzeni kuti zimenezi sindimafuna mpang'ono pomwe kuti munthu obadwa ku dziko lapansi adzazione ndi maso ake, chifukwa ndi zinthu zamtengo wapatali zimene ndazisiya tsiku limene ndinkagwa ndi gawo lachitatu la ngelo kubwera ku dziko lapansi. Ngakhale tinkabwera atatithamangitsa, tinabwera chifukwa nkhondoyo tidaluza. Koma chipanda kuluza nkhondo tikadakhala tili komweko. Ndipo nkhondoyi tinkamenya kuti tikhalebe chifukwa cha zinthu 10. Ngakhale tinkabwera tinkayenda mayiwa wawe tikuyang'anabe kumene tachokera, kudziwa kuti tachoka kumalo kuoneka bwino kwambiri, sitidziwa kuti tizakupezanso. Popeza tidachoka ndi chitsimikizo kuti tathana, palibe kukhululukirana, watiwonzera kuti tikakhale zadziwika kuti kumeneko sitidzapita konso. Pachake bwera kuti ndikuonese, ndikukuuza zinthu zimene ife ku dziko lapansi pamodzi ndi gulu lonse la unyinji wosawerengeka limene ine Satana mzako m'bale wako iwe tribe ndimaliyang'anira, tikuchita chotheka kuti tisokoneze dziko lapansi kuti anthuwa
asakaone zinthu tenizo. Chifukwa chake mpingo wa Mulungu lero msonkhano uno tiphunzira zinthu teni zimene Satana ndiyelekezi adandiuza kuti patafuta bwanji usazaime pagulu zimene zinkuta mkulula. Kodi zikumveka na Mulungu? Tamverani ana Mulungu. Tsiku limeneli ndinaitanidwa ndiye tidakafika pa malo ena. Malo amenewa ndi pa phiri amati Mount Hermon mwini wakeyo, ndiye tidayima pamenepa. Koma kuchoka kwanga kwa ulendo kuti ndikapezeka pa phiri limenelo, tsiku ili silimozi mwa masiku a ulendo aja ndimayerekedwa kuti andayenda maulendo 110 ziko lapasi ndayendera maiko. Ayi, dzoma kakwera ndege. Ayi, ulendowu sudaliwa pa ndege, unali ulendo woyenda ndi mphamvu za Satana. Nkumayenda mmene ziwanda zimayendera, mmene angelo akugwa mayendera, mwaufiti kapena kuti iniyo mumve. Amen mpingo. Yakuti tinyamuka mmawa, koma tsiku limeneli la mmawa lisadakwane, ineyo ndimamva mantha kuti mmawa ndili ndi ulendo. Kapteni wathu, mfumu yanga, mulungu wanga, kalero tindikumanena Satana. Mmawa akuti ali ndi chotalankhule nani. Ndipo kudasha mmawa ndatuluka mnyumba yanga, nadabwa kuti kufika panja palibe galimoto iliyonse imene ndikuiona. Galimoto zanga zomwe zachita disappear, sizikuoneka. Ndayima pamene ndikumva mawu kumbuyo, akazanga akundiuza kuti somwangoyima, koma kuti ncheuke nukanika. Ndadziwa kuti kunyamuka kuja kuli pacha kulipa. Nthawi yosakhalisa chimphepo cha nkhanza chokhala ngati kuti ndayima ku injini ya ndege chidawuzira kunsana kuti fwa. Ndipo ndadziwa kuti achikulira achandira handitenga pa ulendo wokandiuza zinthu zingati 10 zimene adati ndisaulule. Ana Mulungu panotu mpaka 5 kolokule ivuka zinthu 10 si pano. Amen mpingo wa Mulungu. Tambera ndi pamene ndimakaona kuti ndafika ngati pa phiri. Pa phiri limeneli nditafika ndidaona kuti tsopano maso anga a munthu awa akuona Satanayo, koma pambali pake panali kagulu ka angelo. Ndi amandiuza kuti angelo amene ukuwaonawa ndi angelo 200 amene anatsika kudzayamba kuchimwisa dziko. Nkhani yake ichauma ipeza ku Genesis. Ndiye ndikusiyanisire awa ndi achauma mva kuti anefili. Pali kusiyana pakati na anefili ndi anzawo anefili. Kani mati akusiyana bwanji pakuti timangomva zoti kulinda kula anefili. Akuti awawa 200 ngamene anatsika kukagona ndi anthu amatupi anyama pachiyambi pa dziko. Gulu kuliwonani limene ankalisogolera ndi uyu. Ndi akuti unjira zina amene dzina lache ndi Azazelo.
amene adasipereka paphiri pamwe pano kuti nditsogolere ndine milandu yonse imene idzakhalepo yofuna kugwera anzanga 200 idzakhale pamutu paine Azazelo. Ndi amene ndi adalimbitsana mtima kukatsika nawo. Amenewa ndiye Anefili. Naso pano kuti mupeze Anefili muzipona ndi amene anabadwa angelo aja atagona ndi wanthu. Kodi mukuchimva pamene pochiyewa changacho? Ndiye kuti origin imene inatsika mu Genesis chapter number 6 mumamvaja amene aja analipo 200 pa nambala yawo. Kasi kumveka kama ndiye atagona ndi azimayi amenewo. Ndipo amene padayamba kubadwa zima giant achatima wacha kuti sipona. Ndiye kuti pali kusiyana pakati pa Anefili ndi Anefili. Ameni mpingo. Ana Mulungu musayiwale kunena kuti tikukhala mumasiku osiriza amene sinsinsi siyenera kuvumbuluka poyera ndipo palibe chimene chikhalebe chobisika. Chifukwa malo osamawo buku la Masalimo likuti ndidzathawira kuti kusembera msimu wanu. Mukapita pansi pa nyanja ine ndili kuti. Ukasiyalira mapiko ambanda kucha ine ndili kuti. Ukakwera kumwamba ine ndili kuti. Now ulendo umenewu asadafike pondiuze zinthu 10 adayenera kuyenda nane ndiye tidayenda malo 3 ndi amene ndikuyamba nawo malo amenewa ndisadachulekaye zinthu 10. Ameni mpingo wa Mulungu. Malo oyamba mpingo wa Mulungu. Malo oyamba amenewa munali mulengalenga mmene adapita nali. Kumeneko adakandionesa unyinjinso wangelo akugwa. Mpingo tsiku limeneli ndi limene maso anga adaona zozizwa kwambiri. Chifukwa mmene anangomaliza kulankhula ndine kuti wapaona pano ukwaonawa ndi angelo 200 kauluka thupi la munthu limachita affect reflect kuti munthu ne ndili zigawo ziwiri. Kodi zikumveka? Ndikuganiza kuti chigawo cha munthucho ndi chimene chikundikumbutsa lero kuti ndifotokose ine calculated statement ya zimene zidachitika. Kodi zikumveka zimenezi? N'chifukwa chake Bible likunena kuti zinsinsi nzana wanthu koma sovumbuluka ndi za Mulungu. Amayi ndi abambo ngati lero ine ndingafotokose zinsinsi zosama zotere kuli bwanji zinsinsi zanu Mulungu akusisiwa bwino. Musachedwe ingomusa ni Mulungu akukhululukireni. Kodi zikumveka na Mulungu? Ndiye titakwera mulengalenga ndikumene ndima akafika pa malo oyamba. Amen. Malo amenewa tidakakumana ndi mngelo wina amene amadzitcha kuti Onias. Oniasi mchaka ndikuganiza kuti angelo 200 tidaona paphiri akugwawa ndiye kuti ankatilondola. Chifukwa tidafika kumeneko anakaonekera somosi mwa angelo 200 wa ngati undilandira pamosi ndi Lucifer. Unali ulendo wachitatu kukumana naye. Mtafika kumeneko mpingo wa Mulungu ndidapesa kuti kulingati chiboda koma
chochinga konseko ndunyinji wakwanu simulimbana nawo mwasi ndija koma nawo ja ndienda bwera ndizakuonese face imene ndimadalira kuti munthu akapemphera pemphero lake ndi magnet limakwadwa pati silidusawamba pamene amayi abambo ine tsiku limenelo thupi langa lidachita tsembwe mantha kuopa mmene angelowa amapangira interchange akummawa kupita kumadzulo koma wooneka aukali pamene tidayima ifepa pakulakatika sinthu ngati miyala yochoka mwa iwowa akuti sikugwaso ndi kubwezedwa kwa mapemphero a anthu ku dziko zopempha kwa mulungu wawo sisidusapa maso ali je akuti koma ukatsika tsiku limene udzaulula mdzakupha bwera undiphe ndiyerekezi ndiulula lero ine pano kuti zikumveka simenezi lero ndikuwauza vanthu lero aitanikaniye zakuchipinda zicha lero azidziwa ana mulungu sudali ulendo wa masewera chimene ndifune kuti ndikudziwiseni pa msonkhano uno ndikuti tikapitirira kupanga besi bwana mmapempheredwe ine wochoka ku sataniki pa ulendo wachitatu wa ulendo woyenda ndi satana kukumana maso ndi maso ndidakaona fensi kumwambaku imene ziwanda zidachinga pamene pamalekezera mapemphero a wanthu aulesi khani yosausa ine pamenepo ndiukayika kulichala pemphero limene lamkudusa nakayika kobasi ine ndakayika ndimotsekeka pakuti imeneyi ndi boda imene ndimayalira ine ndi ndende imene yoopsa silidusa pemphero lawambawamba pamene pa ukumva twaibu ino ndikuti akuti nachi chifukwa chimene ndayikira boda imene simulina wanthu adzachoka ku dziko lacha kupita kumene ine ndathamangitsidwa ndiye mfumu imene ili kuseri kwa tchinga limeneli ndiye mwini wake wanthu onse amene amawadyetsa amene amawachiritsa amene amawapasa chovala kuwapasa mpweya mvula komanso dzuwa kuti liwaunikire ali kuseri kwa tchinga liti limeneli sotamvera mapemphero ukuona ndinakhala ngati nusuntha pang'ono ndikuti ndikuona ndiye kumabwera mazinthu ziuchoka pansi ngati mipukutu akuti amene ukuwaonawo ndi mapemphero ndiye akafika pochinga pa pempheroli limakhala ngati kuti lulondoledwa lapulumuka kuti agwire ngelo uyu lapulumuka agwire uyu lapulumuka ndiye limakhala ngati likusemba akuti udziyang'ana basi kena kulata lapita kuti ameneyo basi ayankhidwa ndizimene inasinta kuti zikumvekana muno amayi abambo msonkhano uno ndimati ndinene kuti musakanise kuti kukhala kwathu nkwawamba ayi kumwambaku kuli tchinga la mapemphero limene maso anga adaona ndipo ngati ex-satanist tili kumeneko adatiuza kuti tisasauze vanthu kuti kumwamba kuli tchinga koma ngopusa ndithu chifukwa mulungu adatiuza kale kwa Efeso chapter number 6 akuti kulimbana kwanu
simulimbana nalo thupi ndicha ameni mpingo. So chinthu chimenechi muchidziwe choyambirira kunena kuti ngati kupemphera kwanu kuchepa mupemphera wamba simulandira. Simulimene ndinadziwa chifukwa chake chimene mapemphero a anthu samaoneka kuti akapemphera chopemphacho nkuchitika. Sikumakhala kuti simudapemphe ayi, koma pali chotchinga pacha. Ndiye kuti pemphero langalo amayi ndi abambo likufunika likhale pemphero koma lochokera pa chikumbu mtima choona, limene litsichoka pamodzi ndi chiyero. Akundiuza kuti ukuliona pemphero namba 2 ndiye ndikuti akutidikirira uone. Ndiye pemphero limabwera koma mbali mumaonekera songa tinthu. Ndiye akundiuza kuti tinthu ndiwationa zofoka za munthu wapempherayo zikuperekeza ya amayi ndi abambo chikristu simira mtu ndikunga pemphera wamba mtima wanga usadafike kukonsekera Ambuye pempheralo likuperekezedwa nzibwenzi. Likafika pamenepa anyamata amango likanka pa chopsa nachi mapemphero akamatsika akachita backfire akuti ndimasandulisa kukhala moto kuzipinda zamene amapemphera. Chifukwa chake kuli dandaulo ndapemphera koma pamene mavuto akutani sopano akukulira. Mwachiziwa sopano chifukwa chakati mwachiziwa pemphero lija ngati mukudziwa kuti simunamaliza kukonzeka zilirani misozi zitereba. Koma somati chinsinsi cha moyo wako kuchidziwa kuti nchosakhulupirika nkugwadadala likakapanga backfire likabwera ngati khala la moto nyumba mwanu chwa mavuto kukula. Ndi chimene Paulo hakunena pa buku la Efeso chapter number 6. Mpingo wa Mulungu hakuti waliona poda imene ndi kuti ine ndaiona. Hakuti zikoma kwambiri mwana wanga chimene ndikufuna ndikuwuze kuti lero ngati ukuona mavuto ku dziko lapansi ndi chifukwa chakuti ine ndinayika chiti chimenechi. Timu imeneyi imachinga mapemphero oyera mtima. Ine zikomo ndamva ndiyeno zikatero akuti tiye ndabe ulendo koma ndiye gulu. Amayi ndi abambo umboni wangawu mundimvesese bwino. Ndikufuna ndikupaseniso chithunzi ichi. Iniyo ngati mukulidziwa baibulo mpang'ono Satana amalidziwa kwambiri. Kodi tikumveka? Chifukwa chake Yesu akuti chilungamo chanu chikapanda kuposa chalembi ndinda simungathe kulowa mufumu wacha. Paulendo umenewu umene ndayenda malo atatu pondiuza zinthu 10 zoti nsauze wanthu. Mkuluyi amandipangaso lifa ku baibulo koma ine ndali nsanalidziwe. Ndalidziwa mmene ndabwera ku chikhristu kuti kukamwa kwako. Kodi unkanena yapa Satana? Kukamwa kwache Satana. Eti chinga manena licha ili lanenedwa pa Efeso pa. Ndapezerera le. Kamwa kwanu mani. Kodi zikumveka izi? Amantinamiza lero mmene ndabwera ku chikhristu zoona saulendo umenewu ndayamba kusidziwa ndikumatsatira kuti oho ndiye kuti chimene ndakaona chicha mu baibulo ndi chichi. Ndamvera wowerenga kodi alipo anatiwerengera Efeso chapter number 6 ndi pamene pali nkhani ya tchinga liti limene
tiyeni mpingo wa Mulungu. Verse number ingoyambira ndi 10 koma nimafuna 12 koma yambira ndi 10 mbale chibanda amene bakala basi mbale wanga na mu verse limeneli mukamamva mawu akuti achoipa cha uzimu nsakumwamba ndiye gulu limene ndakalipeza lachoipa nsakumwamba ni zoona likunena baibulozi mwambamu ndi department ina ya boma la Satana mmene inu wapemphera mukamapempha mapemphero mumafunika kuti mupite ndi mphamvu ya mwazi wa Yesu kuti mukadutse pamenepo kuti mpaka mapemphero akafike. N'chifukwa chake mapemphero kuyambira m'chipangano chakale akhala akukanika kudutsa mpaka pamene Yesu anakhomedwa pa mtanda kuti akalichirikize pemphero lidzipita kukachita nkhondo ndi choyipa nchakumwamba kuti pempherolo likafike pamaso pa Ambuye. Wopemphera afunika adziwe kuti mmene ndikugwadamu kuli choyipa chotchinga cha mapemphero. Amen. Koma anati nsazanene koma ine lero ndikunena. Kodi sikumveka simenezi? Tamverani. Tsiku limenelo akundionesa chigulu chimenechi cha angelo akugwawa ndi pamene tidaona mkulu wina wa angelo amene amatchedwa kuti Onias. Ameneyi akuchokera mgulu la angelo 200 ma original amene adatsika kukagona ni wanthu kuti ziyambe kubadwa Sipona. Adatewa wasipona pali mkulu amene amamutcha kuti Onias. Kodi zikumvekasi? Amayi abambo zinsinsi za Mulungu sizibisikabe ku dziko lapansi. Nachita mwayi kwambiri mmene ndinali kumbindikiro kufuna nkhope ya Mulungu masiku nnatiziwa mpaka Mulungu wandipasa ena mwa mabuku 7 amene anachotsedwa m'Baibulo. Ndipo mabuku amenewo ndapeza buku losowa la Enoki lija Mulungu walika mmutu. Ndipo buku limenelo la Enoki lili pakati pa zinthu 10 zimene Satana adanena kuti safuna kuti wanthu azazidziwe. Ndipo mwachimenechi mabuku amenewo akuti adachita chotheka Satana ndikuwachosa pakati pa Bible. Ndiye m'buku la Enoki ndi mmene akufotokoza za angelo 200 ma origin amene adasagona ndi azimayi ku dziko lapansi. Kodi sikumveka? Ndi ulendo wopweteka. Mkulu ameneyi adatulusa kampukutu kamene ndayenda nako anakapereka kwa Satana pamwambapa kanali ndi mawu a Chingerezi akuti 36 element of spiritual darkness. Kodi sikumveka zimenezi? Ndi anandipasa 36 element of spiritual darkness. Amayi abambo ntatulukanso ku chipembedzo cha Satana ndinkangoganizira koma kumalephera. Koma chimene Mulungu wandichitira
pamasabata muno ndiona siwa satulusa odiowa ndili kumbindikiro buku limene li whole book walikaso mutu 36 elements of spiritual darkness tichesa ana mulungu tiziwa satana magwero ache palibe chinsinsi mulungu wandibwezeraso chimenechi kundipatsa kuti mukadziwe ma element okwana 36 odalirika achipembedzo cha satana kuti zikumveka zimenezi. Ameni. Sopano tabwera kusaphunzira mawu a mulungu ngatabwera kusagumula chichirika ana mulungu tabwera kusagumula chichirika tabwera kusamva mawaja a mulungu. Ameni. Ikakhala khali imeneyo akusiwa ndida mulungu mwini wache kati zachilopita mmakasu. Amen. Muzandisogose. Ameni. Kakuza ndikuti mumuona chichirire miyambire kuti. Ameni. Amainda bambo satana ndirikisi hakunjoya pondiuza zinthu zite zimenezi koma amanena kuti musauze cha musauze munthu ana mulungu. Tsiku limenelo akuti mwayiona fensi imeneyi pamodzi ndi mngelo uyu Onias amene ndiye kalonga amene amalamulira chigulu chonse chimachinga mapemphero chimene buku la Efeso likuchitcha choyipa msakumwamba. Akuti ndiye ndikupasa zinthu 9 zimene zimapangitsa kuti mapemphero asapite kumwamba. Sindizikwanisa ine masana ano chifukwa sindichedwesa koma mwina zitatu zina izokha. Tamverani. Number 1, mtundu wa zakudya zimene anthu amadya akamapemphera umaletsa kuti pemphero lisapite kwa iwo. Kodi zikumveka zimene? Mtundu wacha anthu sadziwa kuti chakudya chimatenga nawo mbali pa nkhondo yomenyana ndi munthu opemphera, chimatenga nawo mbali pa mzimu wa pemphero. Chakudya chimakwanisa kumufola munthu wolungama ndi kusiya kupembedza moyenera chakudya. Muntolera kodi ana mulungu. Tamvera. Chinthu namba 2 ndi mtundu wina wazovala zimene wanthu amavala akamapembedza Ambuye. Amen. Kodi sikumveka na mulungu? Anthu sitimadziwanso kuti pali mitundu ina ya mavalidwe imene imaletsanso munthu akamapemphera kuti mapemphero amvekecha. Sinanga ndiye kuti umapanga safe mulungu koma mu uniform ya satana. Sadamve wanthu mwaphunzira kwambiri chichewa chikuvuta kumva. Kodi zikumveka isi? Sinanga mukagwada pansi koma uniform imene mwavalayi ndizizindikiro zonse zacha mwini wake wa chimenechi ndakuti chimenecho chimapangisanso kuti mapemphero asataniso sonoto kuti zimveke bwino. Ndiye ndinafunika kuti ndiyambe mitundu ya zakudyayo ndiye tithalira zimenezo. Amen. Ndiyambe mitundu ya zovalazo ndiye kuti tithera ziti simmaliza ine chimenechi mundilole ndiulule malotu oyamba amene ndikufotokozawo ndilumphe tamange kwambiri ana mulungu. Tinaona zimenezi ndikundifotokozera zimenezi mundandanda wa zimene zimapangitsa kuti anthu mapemphero awo asaduse pa tchinga limeneli kumamveka mbiri yakuti wena mapemphero awo samamveka chifukwa anadetsedwa mu ubongo wawo. Kodi zikumveka? Amen. Munali wa satana wachisembweni. Kodi zikumveka?
ziwanda zimakachita pulint mmaganizo. Mukunena kuti mwatembenuka mtima mwabwera kucha kuchikristu, koma still inki sidachoke. Chimwe chitika ncha mukangogwada pansi akayamba kupemphera. Ankandiuza zimenezo akuti akayamba kupemphera, pempherolo limaphatikizana mmaganizo achikhalidwe chawo. Ukupemphera koma ukuona mmene atavula, mmene ankaonekera kanda. Kodi limveka pemphero? Akuti mapemphero amenewa ndi amene amapangisa kuti apapasata ndiye tipite tikaonjezere makanema ku dziko lapansi zikakakamire sacha. Ndi pamene mpaka kumapeto pabwera mpikisano wa chisembwere. Cholinga chake ncha akadinde mu ubongo wa munthu kugona nako kuti nthawi yogwada kupempha. Cholinga china ndi chakuti kugonana kwa maganizo kumene Yesu akunena kuti koma mukangoyang'ana ndikunsilira mwatali naye, ndiye kuti tikupanga impuluvu uchimo umenewo, tibweresa akanema ndi mipikisano yogonana. Kodi zikumveka zimenezi? Kuti nkala atakhala kuti wavala bwino komabe maganizo azibwera maganizo mwa. Kodi zikumveka zimenezi? Azinduza kuti mwaona Mwanza nini, Mwanza ukuona twaibu, Mwanza nini, Mwanza nini, ukuona twaibu. Maganizo ngati amenewa akupangitsa kuti pemphero lisaduse. Woyera mtima amafunika achite delete zolingalira zachikunja, maufiti, mwano, ubwino wakazanu akale, ubwino wa munanu akale, pabwino pawo pabwenza akale, mtakwatiwa muzipa chosa pasama kale bosu. Amen. Hani yosausa tilipa ulendo wapita watu ana Mulungu tifunika kukonza mitima chifukwa posa chedwa Yesu akubwera sakupeseni mmene mulilimwa. Amayi ndi abambo mundilole masana wano ndi uthawe ulendo umenewu. Akuti atwaibu tinyamuke sopano tipite ku dziko lapansi, chifukwa ine Satana mfumu yakoni ankatero kalero. Boma langa lamangika mmadera ngati atatu. Kumene tili kuno waona nyamatawa ndikuti akuti tiye titsike, ndiyo tinabwera ku dziko lapansi. Ana Mulungu tachera ni khutu. Tsiku limenelo tinaliyendera dziko lapansi, koma dziko lapansimu tidayenda malo atatu, koma pokana kuti nichezerera yomweyi ndisadaziyambe zinthu 10 zija. Malo odalirika pa malo atatupa anandionetsa, ndiye ndikuwuzeni malo amene Satana adandionetsa kuti ndiye kumene kogona mtima wake. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani ana Mulungu. Anandipititsa kumalo andima. Tsiku limenelo akuti tisadayende makontinenti onse a dziko lapansi, tiyambire kontinenti ya kwanu ya ku Afrika, ndikuyendesa malo 66 amene ine Satana ndimadalira. Koma malo otelewa sali ku Afrika konse, makontinenti onse kayalipo folo malo amene walipo. Toto ya nambala yake ya malo ngati amene ine ndimadalirawa ilipo 162. Ukumva? Ine ndamva akuti tiye kwera pansana tiyendere kumene kuli chuma changa. Kodi zikumveka zimenezi?
tidayamba kuuluka kuyendera Africa malo mmene amanena kuti ndidziona inemo timatha kufika ku Nkhalango kowirira ngakuti waona pano ndikutsegule maso amayi ndi abambo maso angawa amatakaona nthaka ndiye masowa amapitirira kupita pansi ndikukayamba kuona miyala ya mtengo wapatali golide diamond chani amalon miyala yotchuka yodalirika akuti waona amene wandiye malo amene ine ndimata dziko lapansi lonse likuye inehe fotokozana bwana timve ine ndili pano kumva zimene inu bwana mukunena kuti zikumveka zimenezi ndiye tsiku limenelo tayima ndakundiuza kuti tribe tsopano ndikonse pamenepa chiyambireni kukumana Satana sanambe wandiyitanapo dzina lakuti tribe kuti zikumveka amandiyitana mayina awiri amunsi yake Ahamadu Hamidi zikumveka chifukwa dzina la tribe komanso ali Satana sangalitchule koma apakatiwa atawutchulako pasifukwa dzina lakuti tribe chifukwa chimene iye adanena kuti ineyo singalitchule tribe ali mu sentence mukamatchula chinthu china pa nkhani mawuwa amatanthauza kuti chinthu chokongola chimene Mulungu wakumwamba kapena kuti Yehova anapanga osati Satana mawuwo amatanthauza kuti tribe na mumve pano osati kuti tribe yo ndiye chokongolacho koma mukamanena mawu kuti mukufuna kumuuza munthu za china chake apo kodi zikumveka zimenezi ndiye ndikuuze chinthu chokongola chimene Mulungu anapanga ndiye muchitchula kuti chakuti so mawuwa ali pa mawu akuti chinthu chokongola chimene Mulungu anapanga mukamatchula statement imeneyo mchimenerocho mumaticha akuti Ahamadu mwawaona pamenepo ine ndikuti dzikoli mmene ukulionera dikira ndikuuze pansipa pakati pa anthu opemphera panabwera Bible zikumveka ndiye m'Baibulomo muli Yesaya chapter number 45 kodi mulipo owerenga mukamawerenga Yesaya chapter number 45 amatipasa statement ya malo amene ine ndidakaona amene ndi malo achiwiri pa ulendo umene ine ndidayenda ndi Satana wa nambala 3 umene unali wamalizanso sipadatenge nthawi ndi pamene ndimakumana ndi Ambuye mwathana nawo akuluwa bwerani musatumikire mfumu ya mafumu amene ndikumtumikira lero Yesaya chapter number 45 masana wano ana Mulungu atipasa chinsinsi chifukwa chimene inu ndine tili pa umphawi chifukwa chimene anthu ochimwa amalemerera koposa muchipeza pa Yesaya chapter number 45 tiyambe kuwerenga nyambira verse 1 tizipita ku 3 Yesaya chapter 45 verse number 1 pakala zachola zitengo za mkuwa zikuwa pakati pa akapiki azisulo verse 3 ndipo ndidzakupasa iwe chuma chakuti mana ndi zolemba
werenga bwino mbale chibanda. Aha, tima malo satamaki. Sono nchi nchijewa Sichingerezi. Kodi zumveka? Sindizi wa Ngerezi mwalemba ulija. Koma nuwenga ine chincha nchijewa ndiye mumveja chijewa. Amenewa ndi malo achitatu amene Satana anandiuza kuti ndamene ine ndimayang'anira, ndipo kumeneko mfumu nakayipeza ikuchokera so pa angelo omwe aja 200 mkulu yamamutcha kuti Asimodeus. Ndiye mfumu ikuyang'anira angelo otetezera malo obisika amene kuli chuma chimene tikusaukira kuchipezachi sichilipoyera. Mwini wake Satana adachita koma tuntochita kuchita kuphangira chifukwa miyale ayi ndafunsa mdapangati ndafunsaso ndikuti akuonekerayo Diamond udapanga ndiyo akuti tatani zinthuzi takuphangirako chifukwa ananena kuti ineyo ndiye mfumu ya nthawi yacha, ndiye ufumu umalambulira wopanda kanthu, ndiye ine ndinatenga malo amenewa kukhalacha. Amayi abambo tadika ndikuze anthu ena mukamafotokoza kuti ayi atwaibu sanatuluke sataniki manena ndimamvapo pakuti mmagulu zolankhula zacha zanthu. Amayi abambo alipo munthu amene safuna ulemera, alipo munthu amene amafuna umphawi. Ineyo ku Afrika kuno pano ndayima pano ndikudziwa malo 66 akuti ndingotenga khasu ulendo ukayamba kuta ineyo ndili pano ndimadziwa malo angati 66 ku Afrika kokha mmene ndikhoza kupita kwa zamtokini khasu paja ngukayamba kuta kukumba chikolire chino makanali nacho. Kodi zikumveka zimene? Kodi chikuchitika ncha malo amenewa Asimodeus akutanthauza kuti chifumbi. Asimodeus ndi chifumbi. Kazikumveka zimenezi? Now anyamata Angerezi akamayenda kuyesa malo apamwamba amene kumapezeka miyala ya mtengo wapatali, Asimodeus amachita kava malo machini kulephera kuta kufikapo chifukwa ndi malo otetezeka. Yesaya chapter number 45 verse number 3 Mulungu akuuza Koresi kuti ndidzakuonesa iwe chuma chokhala kundima. Sakumva watu chuma ichi chili kucha kundima. Pakufunika lero masana wanu chinthu china chake chichitike kuti tikhale ndi mwayi amayi abambo otenga nawo chuma ngati mmene adakatengera Koresi. Mwayi wa Koresi lero ulimecho chifukwa chake amene akuchita kafa chuma chimenechi ndi mzimu wa Satana. Ndiye kuti nanenso ndichipase ndikufunika mzimu wacha divinity versus divinity. Kodi zikumveka zimenezi? Mpaka pamene inu ndine lero tingakonze mphulupulu zathu ndikukhala mbali ya Mulungu, nitikhala ana ya Mulungu mu mzimu mpemphero ndi choonadi, ndi atiperekeze akatitengere chuma chotani chobisika kuti atipatse. Koma weka putuputu hao wakulephera mpaka utajoyina sataniki wewe kuti uchipeze chinthu chifukwa chotetezedwa ndinda. Ameni pingo. So malo amenewa Satana akuonesa kuti ndikumene kumagona chuma chanda. Ndiye Bible likutiuza za chuma chacha chakundima. Ineso Satana ananditenga ndikundionesa malo andima mmene muli chani chake muli chuma chake.
Amen mpingo. Na mtandika ndikuze. Pakulu limene lilangelo amenewa. Panalika department kena. Kamena akuti kama panga protect chumachi. Chakundimachi. Kutasa chipese muntu wamba. Ndiyama ndiusa kuti gulu ili. Ukuliwonani. Limapita soku magomo kwa anthu. Kukabisa chuma. Kodi mukumva na Mulungu? Kutera ku nyumba mwanu muli mnyamata wochokera kwa Simotisi amene amabisa cha munayamba kugwirira ntchito paja mungalephera kuvomera mfundo ndi kunenayi mpaka lero osapeza kulimbika mmalimbika kuja anyamata wochokera kundima akuti amayenda ndi anagawa kupita mmakomo ndi chifukwa chake kupemphera chipempherere chakhumi chiperekere koma palibe ngakhale mdalitso uliwonse umene ana Mulungu mukuta mukupeza lero muchidziwe anali malo achiwiri pa ulendo womaliza wakukhala kwanga ndi Satana anakandionetsa kumene kumakhala chuma chake. Chuma cha Satana chimakhala kumalo obisika ogwirika dziko lapansi kungoti siwanda Simotisi chifumbi chimachita kava malowa Angereza akamayenda mtima chinitawo malo ena mabisa cha osaonapo khala ngati palibe cha palibe kanthu. Ana Mulungu muganiza kuti ine lero ntazifuna ndalama zimenezo ndidikira kuti ndzapemphe kwa inu ndipasa zinga sinkananga onyamula khasu lero nkukayamba kuta kukumba ndakutamvera kumalawi kuno ndi kudziko lapansi tili ndi maprofeti okwana 110 amene amatengedwa ndi ziwanda kukaonetsa pamene chumachi chinata ndiye kumalawi kuno tili nayenso. Amen. Amen mpingo. Zimbabwe aliponso, South Africa aliponso, kodi zikumveka, ku America aliponso amene amatengedwa ndi kumakaonesedwa malo zikumveka. Maprofeti onsewa akangoyamba choyamba amajoina business ya miyala. Mwanza kudola kenchijewa uchikuvula beuza tapuleza bwele pano anthu sakumva ndikuti amauza pamene palicha ndi akamayamba amajoina business yogulitsa cha ya mtengo wapatali miyalayo. Kodi sikumveka zimenezi? Ndazikuza ndani ni migodi 40 ndini mama ini 5. Kodi sikumveka zimenezi? Wapeza kuchoka kwa nda wakupasa ndi malo andima kumene Satana mdierekezi anandionetsa kuti kumene kuli chani chake chuma chake. Chifukwa chake amaenda bambo nikuchenjeseni lero mukamasaka ndalama mind you be careful. Kodi sikumveka? Mukamasaka saka kaya majoina business yanji pasopo chumacho mukuchifunacho chili malona obisika ndiye kumeneku kakulu kamene kakochoka kwa Simotisi. Number 3 ndi kumene kumachoka ziwanda zimene zimalemeresa anthu kudziko lacha lapansi. Pamene pandikonse chichewa ndikunena kuti kulemera sataniki ngati Amen mpingo. Tili nawo ila mtima amene Mulungu na Yesu anapitisa kundima konko kukatenga kocha chuma nkwata taonera kolesi. Amen. Kodi sikuveka simenezi? Amaenda bambo kumatula pambiri imene mumamva ya kolesi pasimene Mulungu adachitira koma kulemeranso kolesi adatanidi adalemeradi chifukwa Mulungu anamuza kuti chuma chakundima ndidzakuta koma ndidzakupasa ngati liwadi ukachita chinthu ichi kukatulusa mtundu wanga ku Babulo kubwezera kukachisi sadamve. Amene mukufuna upesa
ntchito yoti mugwire nayi imene Kole sadagwira. Ndinaye mkulu wina pano amene adakhalako pa msonkhano oyamba umene ine tribe ndinkalalikira. Ndinaye pompano m'bale wanga. Amen. Sikumveka kuti ndinaye pati pano amene adapita ku Bangwe ndikukauza mpingo wa Bangwe kuti atwaibu ndikuatenga atsikhala ndinda ndi ine nkumakhala ndinda ndi munthu ameneyo mpaka liti. Nditamuyimisa ameneyo ayime pano anditambasula ineyo akuwuzani nkhale sapato imene ndavala timini, akuwuzani nkhale jakete imene ndavala pa msonkhano. Anachita kusonkha wanthu. Koma Bible kuti Kole pita ukalalikira kecha ukatulusa mtundu wacha mmene ndayamba kutulusa mtundu wa anthu kuupitisa kukachisi. Onani sapato mmene ndayamba kutulusa mtundu wa Mulungu kuupitisa kukachisi. Onani jakete ana Mulungu. Ntchito yoyamba titengekayo wanthu tapitisa kucha chuma chobisika achitani Mulungu atipasa. Kodi ndinu wokonzeka masana wanu kulalikira uthenga womaliza kumapeto a nthawi kuti tsopano tikalalikira ikhale ngati mphoto kutitulusira chuma chakundima? Ndinu wokonzeka kodi pano? Amayenda bambo, nthawi yakwana yakuti tidye chuma chakundima. Koma ntchito namba 1 tituluse anthu apite kucha kukachisi. Amen. Ndipigwa kuti zikumveka zimenezi. Kole hakundipasa chilimbikiso. Muumboni wanga wana Mulungu nditaona malo andima kumene kumakhala chuma cha Satana. Ulendo okhawo nditamaliza kuyenda ndasala ndi pamodzi. Koma pa ulendo umene untamaliza mene nimakafika ku nyumba kwathu mtauni ya Lilongwe. Kuti zikumveka zimenezi. Kulowa nyumba malangizo ndapatsidwa mene ndimabwerera ku trip imeneyo ndiakuti usakafikire apa koma ukafikire kwa Daimo. Ndiye paja tidali ndi Daimo kuchipinda. Ujamana chinotuluka pa simenti pa akati paka matola paka malandi. Kodi zikumveka zimenezi. Amen. Uyu sindifuna nkampase magwacha, nufuna nkamulipire mayulo. Mayulo uta kugwa. Kodi zikumveka. Gani wanyamara nyumba mwanga wana kupakira ndalama nzikuguleni magalimoto. Wapakira zingata limene muonera mu madala ngati tapapo pita ukagule. Nkumagulira tazika zawo ndi zibwenzi. Kodi zikumveka izi. Ndiye ukafikira chipinda chiti ana Mulungu. Ndimafuna ndikuwuzeni chinthu china zimene Satana akunyenga nazo anthu. Mulungu ali nazo atipasa. Musakayika na Mulungu amene tachakachika ndi umphawi. Lero tenti ngovalidwa ndi mzimu wa Kole. Wofunafuna chilungamo chanda ndikufunafuna nkhope yake. Sindizakhala nechonchi ayi. Mulungu ali ndikutekera konse komudalitsa munthu. Ndipo lero masanano akuthyola akapicha zitsulo chifukwa cha dzina la Yesu. Chaka cha mawa tikamadzapanga msonkhano pano amphawi adzakhala amene amayenda gwaladi azaonesa sapato. Ine niwonesa yanga pa. Amen. Kodi zikumveka izi. Tindi Mulungu amene amachita zodabwitsa. Kungolowa kuchipinda kundilipira ndakapeza kuti kulisima COVID. Ine 2 days utopa nikuyerenga. Mmadabwa kuti amene amapembedza Satana amalemera sanga bwanji. Chifukwa chakuti Satana ndiyerekezi anachenjera kukayika ziwanda kumene kuli miyala ya mtengo wapatali. Ndiye polamulira dziko lapansi amagwirisa ntchito chipangizo chotchedwa makobiri. Ndi chifukwa chake olamulira anthawi ya
pansi pano akamapita pa mpando amakafoka pa manifesto yawo imene adanena kulephera kuikwanirisa chifukwa akakumana ndi Asimodeus. Kasi kumveka zimenezo? Msankheni muone kule Asimodeus akampeza ali chithumba cha makobiri akangoyengeza electoral commission awina ndi Asimodeus wa chithumba sikumveka zimenezo kachilungamo kacha kapita kodi sikumveka zimenezo ana Mulungu tifunafuna nkhope ya Mulungu kumapeto a nthawi ya pasipa ndizo chimene inu ndine chingatithandize kuti tikafike kwathu kumwamba. Ameni mpingo wa Mulungu. Amenewa ndi malo aku Africa amene ine ndimadziwa alipo cha 66 mpaka ndi mayina omwe ndi maiko omwe ndi madera omwe. Amen. Chifukwa chake pamene ndinalandira Yesu diso langa sili kuyang'ana ku siliva ndi golide, ndikuyang'ana kwa Mulungu. Koma kutekera kulipo ana Mulungu ntafuna kubwerera kwa Satana ndikudziwa kumene ndingakaiteke ndalama. Amen. Koma ndimasiya kodala chifukwa cha dzina la Yesu, podziwa kuti chuma cha dziko lapansi chochipeza chifukwa chakuti watumikira Satana chikumpitisa munthu ku gehena. Kodi sikumveka zimenezi? Ndi chifukwa chake ine ndidasankha Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Masana wano inu anthu amene mukusakasakabe chuma ku dziko lapansi mwa njira ya chinyengo mukukumana ndi chilango posachedwa Mulungu akulanga. Chifukwa onse wolambira Satana cholandira chawo ndi nyanja ya moto. Fachake tembenukani mtima ndi kuyang'ana kwa Mulungu. Golide ndi siliva tiziyesesa pasala ndi kusokosa mtanda wa Yesu Kristu kuti iyeyo Yesu wafera pa mtanda akaleta diso langa. Kodi inu ndinokhonseka kutumikira Yesu ameneyo mutasiya chuma chonse? Number 2, ndakuwuzani kuti anandionesa malo acha andima kumene kumakhala chuma cha Satana. Tinayenda ulendowo kupita ku Europe. Sana ndiuze tu zinthu zingati ngati nkuliza ndege ichango yamba kumene sina tente. Amen. Amen. So chimene chachiwirichi ndimafuna ndikupasani chithunzi kuti ngati mumaliona dziko lapansi kuti lapombonezeka kwambiri ndi malo andima amene Yesaya akwataniwa kumene kumakhala chuma cha Satana chimene chili kundima amachita kafa ndi iyeyo. Ndi chifukwa chake nthawi zonse chipembedzo cha Satana chimalipira anthu. Ndalama nali nayo ine yosagwirizana sukulu. Kodi sikumveka zimene? Sina misiri sindiziwa chilichonse sukulu ndalibe koma chokhacho chongopanga ubwenzi ndi Satana makobiri amangondipatsa. Amayi bambo musapusisike mutamaliza kulandira chimenecho tili nkhani masana wano imene ikufunika kuti inu muiganizire kawiri katatu musanatenge moyo wanu kuyika pa makobiri a dziko lapansi. Muumboni wangawu pamalo achiwiriwa amene tidakaona malo akundima ndikufuna inuyo akuchoseni pakuganiza kuti kupeza ndalama kuchalichi ndi chipambano chopitira kumwamba kapena kuti ndi umboni wakuti Mulungu ali ndinu. Amen. Ngati mmene mipingo inaikuta ayi chifukwa makobiriwo amene amawayang'anira ndinda ndipo Satana ali ndi kutekera kopereka kwa amene akwafuna. Chifukwa chake inuyo musatenge mtima wanu kuyika pa makobiri muyike panda. Chifukwa pa nthawi ya pansi pano Satana wakhala kutsogolo malo andima kumene kumachoka chuma iye akudziwa kwa bwino ndi akafuna kumpasa munthu koma amulande mawu amadziwa tekiniki yake. Amen. Amadziwa kuti ndikamudusa uku ndikumufulashani makobiri asiya chilungamo
Amen. Sikumveka simenezo. Anandipeza anyamata amenewo. Akuti uzandiflasha ngati achoka iwe. Bale wacho wasimoti sikundiuza cha. Akuti mbale wanga pali mpingo tasegula. Iniyo mukakhala akuti overseer. Kaya overseer ndi chani kaya. Akuti ukakhala overseer. Akuti overseer. Ndiuza bwino overseer chani. Overlooking. Uzika looking chili chose chakhala chaiwe. Pamwamba anthu onse akakhala pasi pako. Ine ndikuti koma sono mukundiyitanira chinthu choti singakwanise. Ine sindikufuna anthu akakhale pasi panga. Sindizalola. Kodi zikumveka? Anyamata ansanga akumagulupu. Ansanga akumpingo. Sinimafuna kuti munthu akhale pasi panga. Ai. Munthu asikhala pasi panga. Pamu. Ine ndikuti anono akuti akomatu kumeneko. Amphaka ali ndi sala. Agalu. Ntauza madam akuti andoti pofunda agalu tikutire to fall. Ayaya akuti kumeneko tikamapita. Agalu tipite nangati. Agalu azikalandira. Ine ndikuti koma iyo kaza kuti akakuti follow koma mpaka olatatu palibe kale. Kwa imene yoyo malipiro oka agaluwa ndekuti kwa amayanga thandizo lapezeka. Ati ukundikopa ufuna ndilandire makobiri amayinga bambo anthu ali ndi ndalama zimene akufuna kuti mukapeza koma iniyo musiye chilungamo chata. Ai chilipo chuma chosasiya nacho chilungamo cha Mulungu. Ndi chimene tikufuna tipempherere pano kuti inu ndine chitita. Iye yaphwanya akapita zisulo mabika achanganena kuti amakabisa chuma ngakhale mmakomo. Amen. Zumveke? Ameni. Kagulu kamene katsiku lina tidakaloera mkalasi. Chifukwa chani wanthu amavutika. Koma chili chosali nacho. Mizimu yosaoneka ndi masoyi imakhala ndi mabasikete kuyenda pafupi ndi ndalama zimene inu mumapeza kapena pa business yanu. Amakhala pafupi ndipo akamagula munthu inu mukamalandira kuti mukuponya pamene mukuponya iye amayika ka basikete kake. Kodi zikumveka zimene? Mukamaliza belo lakaunjika la 120 munakagula kuyerengera la talose 75,000. Kodi zikumveka zimene? Azimodisi amayenda mtima basikete. Amen. Amakachera kumasala la watu. Oho, zisachoka uko kwa akaunti yake zizalowa kwa accountanti. Accountanti zikalowa kutirejala. Kazi maenda chochoka. Zikachoka kumeneku ndiye zizapesa. Sono kuti nzipese nta amabwera mtima basikete. Kuzachereratu. Umva foni uyoko kunyumba akuimbira. Atsima poto zikulu za aluminium abwera. Chachikulu bwino amunanga. Chakuti kuchitulusa pachiriza. Zaziwa kuti misisi twai babwera nchipo. Madam utanini tengani. Azimodizi kweche wazikola kuponya nkachisaka mdzina la chipoto cha aluminium. Kodi zimveka zimene? Timalonda tosaziwika bwino takuti chinthu chomdakuladi koma kuti mukadziwe kuti chinali chiwanda mukadabwe kathedwe kachimene mdagulacho pamwe chathakalekale kungokusiya kucha ungongole. Ana Mulungu lero ndi tsiku limene Mulungu kuchokera muumboni wangawo angakumasuleni kukutulutsani mukapolo wokhulupirira zinthu zimene sizingakuthandizeni kanthu. Amen mpingo. Ana Mulungu mundilole kuti ndipite pachomaliza kuti tipumulire tibwere gawo lachiwiri la madzulo. Amen. Malo achitatu amene ndidayenda ana Mulungu napepesa kale kuti pano nchokapo mkandigwedeza.
ndiye mukhale pompo. Koma limene ndi gawo lomaliza la masana, malo achitatu amene Satana adanditenga. Titachoka kumeneko wandionetsa amayi ndi abambo, ndinadabwa kuti mmene tikuulukamu mzinda ndikuona, dziko ndikuonali ndiloti ineyo nali woti ndinapitapo kunali ku Philippines. Zikumveka kuti ndikudabwa kuti ndili kucha ku Philippines. Chimene chinchani ndiye kuyang'ana bwino ndikuona kuti ndili pa Gauma. Kuli kamalo kena amakatcha kuti Gauma kamene panopa kamadziwika kuti ndi Mariana Trench. Inali tiripi yopita pansi pa madzi kumene tili pa doko limeneli la Gauma pa Mariana Trench ku Philippines. Amati tsopano tikupita ndikakuonese boma lomaliza limenenso lidzalamulire mpaka pamene Mulungu mwini wake wa nthakayi ati adzabwere pa Mariana Trench. Satana adandiyang'ana naoneka wachisoni pamaso panga, anandigwira m'mapewa akuti tikupita pansi. Tikupitapa nditsogole ndine chifukwa nkoopsa kwambiri. Titsika pansi pafupi 3 kilomita ndi mamita ache kupita pacha 3.7 kilomita yotsika pansi pa madzi. Malo ano pakati pa maosheni ndi malo osama kwambiri pa Mariana Trench. Ndinali pamwamba lerekeza takhala poterepa akuti likupita kuti ukachione chilombo chimene chinalembedwa m'buku la anthu a Mulungu kunjaku lotchedwa Bible pa Yesaya chapter number 28. Ukamuone Leviathan, ukamuone Leviathani, chinjoka ndi ching'ona chachikulucho chimene chidzatulutsa ulamuliro omaliza kumapeto a nthawi yapansi pano. Ndimandalira ndikuti ukamuoneyo nukayika ngati zipembedzo ziti zidzaime. Akadzatuluka Leviathani analimbana ndi boma la Farao ndi wamphamvu, anasusapo ana Israeli ndi wamphamvu. Ndi ndani amene ndimamudalira pakamachitika chilungamo cha Mulungu, kuti chilungamo cha Mulungu chikalesedwe? Ndimadalira Leviathani. Tiye ukamuone ndili pamwamba pa chilumba cha Gauma pa Mariana Trench, mpingo wa Mulungu. Madzi okha ine kungu aona, mtima wanga udayamba kuopa. Ndapitapo pa madzi kukachesa ndasungwa na pa madzi mamemedi, koma ulendo umala kundipititsawa nuwochitisa mantha. Koma nanga ntani pakuti nnali kapolo wa Satana ndiyerekeza. Ana Mulungu ukakhala kapolo wa Satana umapanga chilichonse chimene Satana akufuna, ngakhale chitakhala kuti si cha saizi yako. Anakutengera ku zinthu zimene sizili za saizi yako. Watengera azibamba ku zinthu za saizi yawo. Taliona dziko Satana akuzunza kuntengera munthu ku chinthu chimene si saizi yake. Nanga nzibambo wa 66 years angakone ni mwana wa zaka 80 akwatengera ku chinthu chimene si saizi yawo. Nanga abaya zaka 20 zaka 81 angakwatengera ni mwana wa zaka 22 akwatengera anyamata ku zinthu zimene si za saizi yawo. Nanga mwana wang'ono angasute chakumwa chosuta chimene chikulemera kwambiri pa masutidwe aukali ngati chamba, akuntengera ku zinthu za saizi yake. Kodi munthu nkumwa chinthu chakuti akuneneratu 7.1 alcohol kukumwesa munthu. Satana akwatengera wanthu zinthu zimene si za saizi yawo. Zimene Satana akukuwuzaniza na Mulungu
si saizi tu zimenezi mulephera ulowana zokumwamba akukuwuzani zinthu zimene saizi yanu chokani ku zinthu zimene zili oversize. Yesu ndi amene akudziwa mulingo wa chakudya choti muvale. Mwavalayi ndi oversize. Taonani ntchafu ili pa mtunda wakumveka ni oversize. Bwerani ana Mulungu chikomacho si chimenecho ayi chachilira nchichoncho wakutsoka ni zinthu zimene zili za oversize. Mpaka lero tsitsi lunyenyeka kumutu liviloni wayamba udula tsitsi wakutsoka ni zimene zili za oversize. Si size yanu ni moto tu umenewo muyika kumutu ni moto umenewo kuchokera kwa Vimera milungu ya cosmetics yosausa kudziko akukupasani zinthu zimene sizili za size yanu. Ana ndili mika pa Mariana Trench malo akuti mukamatsika kupita pansi 3.5 kilomita mukupita pamadzi. Kwani mukukaniza kuti malo amene wanamasewera? Ana ndiyang'ana nadziwa kuti ndamtengayi ndi half spirit half humans. Mwasakayika konse mbali ya umunthu ikumana ndi zopweteka kumene ndikupita. Ndiyani amba kundipepesa akuti imenepa ndipo maliza sitipita sokwina pepa ndiye zimene Satana amapanga amapereka mapepani akuti musapitire kwa Mulungu musamkhulupirira Mulungu amachita zinthu monyengerera koma amadziwa nkhope inali yachisoni akuti bwera nikuonetse tikakumane ndilekisani pamadzi. Kodi zikumveka na Mulungu? Ufumu wa Satana kuyambira kale mmene tidaphunzirira anatiuza kuti walamulira dziko lapansili zigawo zingati? Zitatu. Ankachoka makosana ni matchula aja kumwamba kuzayendesa maboma dziko lapansi. Nthawi yawo itatha analanda ufumu ndi kupereka ziwanda zimene zimayang'anira dziko lapansi. Nthawi yawo inatha ya amenewo ndi ankandiuza kuti tikamadzaponda mchaka cha 2023 koma uzatsike pang'ono 2012 chimene chidali chaka chomwecho akundiuza kuti tidzachita launch primary kutsika kuchoka kwa ufumu wa dziko lapansi olamulidwa ziwanda kuti tsopano maboma a dziko lapansi ayambe kulamuliridwa ndi ziwanda zochoka pamadzi. Tiunena pano mukaona zokongola zambiri zosokoneza wanthu zikuchoka kuja. Mukaona sungwana ophatirisa maso auchoka paja. Musamanti handisamu akaongoketsa yambani mwakhala kayephe kulipo uongoka kwina kuti akuluwa ndi zibambo uyu kufuneka ngalika sungwana zibambo nyambalora akamayang'ana nsikana nzimayo yang'ana maso nkugaliza kuti koma mwanayo akafanana ni bambo uwodeka bwino. Ameni mpingo. Kodi zikumveka zimene? Tili mu ufumu uti tsopano wazipangizo zolekanelekana zimene tikuziona lero malatest akuchokera pansi paja. Kodi zikumveka zimene? Mateknology akuchokera pansi paja. Ndiye muulendo wangawu womaliza pa maulendo atatu amene ndakumana ndi Satana apapanso malo achitatu anali kunditsitsa kupita kukaona pansi pamadzi koma tinali ku Philippines pa Mariana Trench malo osama kwambiri pa ocean akuti tilowera pati tilowera pamenepo. Amayi ndi abambo ulendo udayambika nthawi imene timalowa tonse timayenda chosondoka kupita pansi. Amasalira kwa pang'ono ine ndathamanga pang'ono iye akwere pang'ono
tikuyenda ndi ulendo wakuti ukutengera ndi pafupi 1 hour 25 seconds mukutsika kupita cha pansi chifukwa 3 kilomita sipano mukupita pamadzi kusiyana mkupita kuja olomuka afufuza anthu oona za madzi akuza ndi kuti mtunda wopita pamadzi ndi wovuta kusiyana ndi kupita ku mtunda amene amapanga zombo zopita ku mlengalenga amene achakeya ise kupita ku mlengalenga dhani amene ali ndi zombo zopita paja pamadzi chifukwa the more you go deeper the more darkness ikutuluka pamene mukulowa pamadzi malingana ndi mmene mukupitira mosamba ndi pamene mdima umayamba kuchuluka. Number 2, pamene mukupita pansi ndi pamene force ya madzi imayamba kukangana nanu kubweza kuti mumtunda. Kodi zikumveka zimene? Mukufunika chinthu china champhamvu. Nditayenda mosakayika ndi kuti tadusa half kilometer ndinayamba kumva vibration yakutentha kwa madzi mpweya wotentha. Ndinaona kuti mmene ine ndatere ndi anandigwira chidendene wachikulire kwe kundibweza cha mwamba ndakundiuza kuti tili kufupi kuti nikapese Levitha. Khala kumbuyo chinyama choopsa chosakaza ndikuwuze mbiri yache. Buku la Exodo ndi chimene chinadya ana pafupi 200 kupita ku 300 babies munyengo ya Mose. Ndi chimene Mose ankanyamuka mamawa kupita kukathana nacho. Ndipo tsiku limene chimene chichasweka kuvulala msinja wonse wa Nailo unaoneka magazi. Ukawerenga mbuku la Exodo akulu akanali ati ndamene Farao ankadzuka mamawa uliwonse ulendo msinja wa Nailo. Zili mmalemba. Kodi zikumveka zimenezi? Amakapembesa chinjoka chake chiti chimene Levitha nicho sausa ndikunena pa chinakhuta ndi mwazi wa Aisraeli ndicho khuta tiyo kata so chamasewera pamenepa mene ukuza vibration chachita sense blood ya human chifukwa iweyo ndi half human half spirit. Choncho chadziwa kuti kukubwera munthu ndiye vibration ukutani bwera ukhale kuja amayi ndi abambo unali ulendo wopweteka sindi umatuka khala chauku kusendera chakwina kumantha ndikupita kuti nchani ndikuti nipinduleni pa ulendo wopita pansi pa madzi. Wachitatu ndachita mantha nkunjenjemera ndi chani chimenechi. Ana Mulungu ngati ndidapulumuka mmanja mwa chirombo chofuna moyo wanga. Yesu adandipulumutsa sindizabwereranso. Amene muli komweko kuchipembedzo cha Satana bweranko ni Satana ni wozunza. Sinkaoneka ngati ni kunjoya pa Mariana Trench ndikupita pansi 3.5 kilomita kutsika mwana wa munthu ukasewera pamadzi nzirombo zoopsa koma moyo wanga udali pa chiopsezo. Satana ndiwonyenga amangonamiza wanthu. Palibe chilichonse chimene mungapindule naye kupatula kutayitsa moyo wanga. Tsiku limenelo ndiyelekezi akuyenda nane mopweteka motere tikuyandikira ndiye ndikumva kuti ngati bomba liphulika. Nthawi yomweyo Satana adanditenga ndikundiyika kumbuyo. Phiko lina lokhala ngati dzanjali anakweza limodzi anandika ndiye mutu wangawo anandipachikisa pa phewa pake kuti Levitha
ndisamamuone asamaone thupi lonse landa layi ndi amakhala ngati akuchinga kodi zikumveka zimene tamverani anamu Hauli pa ufumu wamaliza wantundawu wa dziko lapansi ameneyu ndikufuna kumusira udindo alamulire ku dziko lapansi. Tawana zimene wagwiriza mbali ya uku anali ndi shiti yandandanda wa machalichi pakidi murumu singabwera unyoza chipembezo koma chalichi maina wawo adalipo mwepo zipembezo talowazi kudziko lapansi. Leviathan adasipanga register zosavomerezeka ni mulungu zili pansi pa madzi wosogolera wobalalika wolalikira wobalalika wokhumbira wosirira ambanda akuba nawo mamembala amakachisi amene ali registered kudzanja la Leviathan tamvera sakwanisa kusunga mawu a mulungu sangasungenso malamulo a mulungu sangasatire zoyikika za mbuye za mulungu zowalemera chifukwa za mulungu anthuwa ali registered pansi pamadzi. Maso angawa adaona ndimadikirira nthawi hataibu mmagulupu kufunsa mawhatsapp tati useni mipingo munaiona sindili pano kuchula kayi mipingo koma ndili pano kuchula inu ndi amene miyoyo yathu ndiye mboni zakuti timanamiza kuchalichi tidakali registered kwa Leviathan chifukwa tikukanika kuchita chifuniro cha mulungu. Ndiye umboni woyamba wakuti uli registered kuchalichi chitu chimenecho ukamalepera usunga sabata ungodziwa kuti am registered kuchipembezo cha Leviathan. Ukaona kansungwana nkulephera upirira kupatsana manambala kwekulumu koma uli church elder ndiwe member wachipembezo cha Leviathan. Ana mulungu tili pa ulendo posachedwa mfumu ya mafumu ikulitsalipenga ndikapumula nkakafika kwathu koma dziko lapansi chipumulo palibe. Malingana ndi zimene tidapita pansi pamadzi titasika pa akukambirana ndi Leviathan ine ndili pambalipa ulendo womaliza ankatulutsa mapulani amene lero akuvumbuluka akuti choyamba kakwireni utsogoleri wa zipembezo mukawugwira ukapolo. Utsogoleri wa zipembezo mukawugwira cha ukapolo. Muzikasankhisa atsogoleri oluzya pachoonadi ndamene zikayananira cha zipembezo pita mukachoka pamene patu musangopita mukakambirane ndinda azimotisi akakupa senkonicha makobiri kaya kodi zikumveka zimenezi. Leviathan ukamatuma anthu azimotisi kuntundako akusunga siliva pansi pa nthaka akusunga miyala imene ikutulusa mafuta kodi zikumveka zimenezi. Sosezi zili m'manja mwanga uzikatenga zimenezo uzikapasa kuti tionani chikhale chota chosokonekera. Ana mulungu mmene ndikunena apa ndikuulula zimene ndikuulula panosi posachedwa yembekezerani kulira kwa lipenga tikumalizatu ulendowu akutseka khomo lachitetezero ukakhala pati ayaya panu mpati amayi panu mpati akatsangotseka mulungu musakokoda sasasegula mwayi ndi umene mukuphonyerero akadzakutsekera kunja udzalikumbukira tsiku la lero chifukwa sipadzatsegukanso pamene mwayi udakalipo lowera mtumi kwa Yesu mfumu ya mafumu. Koma Satana ndi ali pa chikonzero chochitira wipe out the entire Christianity ku dziko lapansi. Sindikuchioneso chipembezo
chikulimbana ndilevisa nukaika ndimbena kusikolera ndalama tsogolera nakayika kuti mulimbana ndilevisa ndimmene tikwakondera sungwana zibambo ndakayika kuti limbana ndilevisa ndimmene kusikondera banking konda azimayi zoti alibe zochita chimene amapanga koma kukalowa masheya a 10,000 pa wiki nukayika ndakayika kwambiri kuti tilimbana naye levisa anamulu ziyasitisiye Yesu wasala pang'ono kubwera kutsakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano utenga womalisa ndikuti khoma la chitetezero lasala pang'ono kutsekedwa akangochokapo masautso alipo malinga ndi zimene ndidakaona pansi pa madzi levisa ndikumene ndadziwira kuti kulibe upresident wopemphera kudziko lapansi bodza ndiunenane sindawerenge buku thupi lake liti lomwe alimo kuliona panopi kodi sikuveka zimenezi satana wake sifegi mumamumva uti 3.5 kilometer pamaliyana trench kupita wakondedwa mmene tidafika pansi chinjoka chimenechi chidayenda mosungulira mukamachiyang'ana ngati njoka mukamachiyang'ana ngati ng'ona hali yosausa ana mulungu dziko lapansi liyenera kuopa mulungu chifukwa ndiye mulengi wamphamvu kuposa levithani amene adawombola ine kuti ndipulumuke ine sadali abusa sichidali chipembedzo mukamandiona ine pano si munthu kudziko lapansi koma wolengayo wayandika wolengayo zikusonyeza wayandika mundikira wolengayo mmene sikuyendera zinthu mmene sikuyendera zinthu wayandikiradi wolengayo nakamena akumwera mwana wanga kunyumba kali yosausa chikulesera chimwana kulapera kumpemperera wayandika akulepereka bwanjine ndi mbusa sichiwunga chimwana wamakuhula umahulira nyumba mwanga mwemwebo wayandika wayandika wolengayo wayandikira wolengayo amanda bambo angakale pansi pamadzi pali zowopsa zimene baibulo lidanena koma umwemba kuli woposa zolengedwa zapansi amene amaposa satana amene amaposa levithani ndi amene adawombola ndo ine kundilanditsa m'manja mwa iye kuti lero ndime pano kulalikira wayandika wolengayo mukamationa ife amene tidanjoya dziko lapansi tikubwera kwa mulungu kukusiyani inu mdzitambabe wayandika wolengayo tili pano ndi chisindikiro ine tribe chakuti Yesu wasala pang'ono kubwera ansanga amene abibu Adamu alira kumaliyana trenchi komweko sadakwanitse utuluka Margaret Kamanga noti Kamanga wachichewayi koma adalemba kuti Kamanga tambera
adalepera kubwerera ku Mariana Trench. Mpingo nkhani yosausa dzana ndi dzulo akaswiri ona soona akuti amati akaone Titanic. Nkhani yosausa ili mmasocial media akanika kubwerera akuti lidusa kudzera mtundawu akuiwala kuti pamene padamira chombo cha Titanic is just 17.5 kuti mukafike pa chirumba cha Bermuda Island, the most dangerous place in the world. Tamverani anamu kodi angachite chisolowezi Leviathan ndamene makwesa masitima pansi pamasi akatuluka Leviathan kusayenda pamwamba pa nyanja. Anakwesa ndege, anakwesapo ndege ya ku Malaysia, rekodi ndili nayo. Leviathan anakwesapo ndege ya ku Amerika. Leviathan anatsisapo zombo zodula zapamwamba zili pansi pamati. Ndi wamphamvu ndameneyo anaufutisa mpingo ku Igupto. Ndameneyo amene adakalowa ndi kulamulira Farao nalamulira Herode kuti kuzikamveka maliro kulama lakere kulirira nache anali Leviathan. Tamverani chipangano cha tsiku limene talowa pa Mariana Trench kupita pansi akuti masiku akumapeto kuyambira chama 2023 kupita uko ndidzafuna magazi ku dziko lapansi. Amaita bambo ndikuyembekesera kuphedwa kwa wanthu chisawawa. Satana adya wanthu ku dziko lapansi. Akufulasani Satana. Tiyeni kwa Mulungu. Amene ndiye thandizo lathu lopesekeratu mu nthawi ya masautso. Ana Mulungu ndikudziwa kuti mpando ukupweteka mukufunika mukadayimirira, koma ine ndiye ndakalipo ndingayime chonchi mpaka madzulo. Ambuye adandidalitsa nalo muno. Ameni mpingo simayiona yakwana 2 hours bwanji tikadiyele tionanenso masana tidzayambire pamenepo. Amen. Ngafika mu nthawi yake pamene tikufuna kusengera utumiki wathu wamasanawa. Tiye tonse timirire titsegule nyimbo zathu namba 29 posengera utumiki wamasanawa. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe.